Luna dikenal sebagai kucing yang cerdas dan pemberani, meskipun tubuhnya kecil, ia memiliki hati yang besar. Ia selalu berjalan menyusuri tepi sungai setiap pagi, menikmati semilir angin dan suara gemericik air. Namun, pagi itu ada yang berbeda. Ia mendengar suara teriakan lembut dari kejauhan, seperti ada yang membutuhkan bantuan. Luna mendekatkan telinganya, dan suara itu semakin jelas terdengar. Ternyata, itu adalah suara kucing kecil yang terjebak di tengah sungai. Kucing kecil itu tampak panik, berusaha berenang namun tubuhnya yang kecil tidak cukup kuat untuk melawan arus yang deras. Melihat situasi itu, hati Luna pun gelisah. Tanpa berpikir panjang, ia segera melompat ke dalam air dan berenang dengan cepat menuju ke arah kucing kecil itu. Arus sungai cukup kuat, namun Luna tidak gentar. Dengan ketangkasan yang dimilikinya, ia berhasil mendekati kucing kecil yang sedang berjuang. Kucing kecil itu tampak sangat ketakutan, namun Luna berusaha menenangkannya dengan lembut, "Tenang, aku akan membantumu." Dengan hati-hati, Luna mendorong kucing kecil itu ke arah tepi sungai yang lebih aman, berusaha keras melawan arus yang semakin kuat. Setelah beberapa saat, akhirnya Luna dan kucing kecil itu berhasil sampai di tepian sungai. Kucing kecil itu terengah-engah, namun ia tersenyum lega karena selamat. "Terima kasih, kakak. Kalau kamu tidak datang, aku pasti akan tenggelam," ucap kucing kecil itu dengan suara gemetar. Luna hanya tersenyum ramah, merasa senang bisa menolong. "Tidak apa-apa, kita harus saling membantu," jawab Luna dengan lembut. Kucing kecil itu kemudian berjanji untuk tidak lagi bermain terlalu dekat dengan sungai. Luna pun menemaninya berjalan pulang ke rumahnya, dan sepanjang perjalanan mereka berbincang-bincang. Sejak saat itu, mereka menjadi teman baik, dan setiap pagi Luna selalu mengawasi sungai dengan hati-hati, siap membantu siapapun yang membutuhkan. Keduanya belajar bahwa dengan saling peduli, dunia menjadi tempat yang lebih aman dan penuh kasih sayang.